Ehanwch I Dduw, molwch ei enw, paratowch ffordd i'r un sy'n marchogaeth trwy'r anialdir. Yr arglwydd yw ei enw, gorfoleddwch o'i flaen. Tad yr amddifaid ac amddiffynnydd y gweddwon yw Duw yn ei dricfan sanctaidd. Mae Duw yn gosod yr unig mewn cartref ac yn arwain allan garcharorion mewn llawenydd. Bendigedig yw'r arglwydd sy'n ein cario ddydd ar ôl dydd. Duw yw ein hiachawdwriaeth. Gwyddion. O Dduw ein Tad, sy'n ein cofleidio fel plant ac yn ein caru fel mam. Diolch am gyfle newydd i dy gydnabod a thaddoli. Ar y Sul arbennig yma, a neilltuw i ni gofio am dadau ym mhob man. E gofiwn gyda diolch am bawb a fi ar rhan yn ein magu a'n meithrin. Ac yn arbennig am y dynion hynny, a fi mor allweddol yn ein bywydau. Arwain I drwy ein Oedfa, I feddwl am gyfraniad y tad, I fywyd teulu, tylwyth a phlant. Ac I gadw mewn cof bob amser, mae dy blant di ydym I gyd. Clyw ein gweddi yn enw Iesu, a'n dysgodd I dy gyfarch fel tad, ac I ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw. Deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeia hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni I brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Cynnes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r erth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Bore da I chi, croeso cynnes iawn i'r cwmni y bore yma eto, a diolch am gyfle newydd I rannu mynaddoliad gyda'n gilydd. A gai ddiolch yn fawr I bob un sy'n yn harwen i'r bore yma am bod mor barod I helpu ac am I cyfraniad i'r Oedfa. Mae'n Sul y Tadau, a hwnnw'n Sul y Tadau gwahanol iawn i'r arfer. Ond dyma fi'n sylweddoli nad ydw I eriod o'r blaen wedi trefnu Oedfa Sul y Tadau. A hyd yma, does yr un gweinidog arall dwi wedi holi wedi gwneud chwaith. Pam tybed? Efallai am fod gyda ni syniad mae rhyw sul gwneud Americanedd masnachol yw e. Wel, mae tarddiad y ddathlu modern yn Americanaidd, ac fel cynifer o wyliau, mae wedi masnacheiddio. Ond mae i'r sul hanes diddorol iawn. Yn ôl Wikipedia, cynhaliwyd y gwasanaeth Sul y Tadau cyntaf yn Fairmont, West Virginia, ar Orffennaf y 5, 1918. A hynny dan ysgogiad Grace Golden Clayton, oedd yn galaru colli thad, ond hefyd I gofio am drychineb mewn gwaith glo a laddodd 361 o ddynion. 250 ohonyn nhw'n dadau, gan adael 1000 o blant yn ymddifad o'i tad. Ond y wraig sy'n cael ei chydnabod fel sefydlydd ac ysgogydd Sul y Tadau swyddogol yw Sonora Smart Dodd. Yn dilyn gwrando pregeth am Sul y Mamau yn 1919, dyma Dodd, oedd yn 6 o blant a fagwyd gan dad sengl, yn dweud wrth ei gweinidog y dylai tadau gael Sul i'w cofio hefyd. Ond fe gymerodd tan 1972 i'r Sul gan ei gydnabod fel gŵyl swyddogol yn America. Ond mae hanes hynach o lawer I Sul y Tadau na hynny.
ac fe ddown ni ato ni yn y man. Newch i ni nawr droi at emyn mawr Edward Jones maes y plwm, gyda'r pennill cyntaf yn clodfori mawredd Duw, a'r ail bennill yn canmol y Duw sy'n dad. Mae'n llond y nefoedd, llond y byd, llond uffern hefyd yw, llond tragwyddoldeb mawr ei hun, di-derfyn ydyw Duw. Mae gyda ni ddau ddarlleniad y bore yma. Mae Thomas yn mynd i ddarllen hanes Iesu yn helpu tad oedd mewn gofid dros ei fab sâl. A bydd Rhys, Gwawr a'r Hodri yn cyflwyno dameg Iesu am y tad trigarog. Ac yna bydd Ceri ac Enfys yn arwain mewn litani ar gyfer Sul y Tadau, sy'n seiliedig ar Salm 103. Darlleniad o Lwc 9. Y diwrnod wedyn, pan ddeithon nhw i lawr o'r mynydd, daeth tyrfa fawr i'w gyfarfod. Dyma rhyw ddyn yn y dyrfa yn gweiddi ar Iesu. Athro, dwi'n crefu arno ti i edrych ar fy mab, dyma fe unig blentyn i. Mae yna ysbryd yn gafel ynddo'n aml, ac yn sydyn mae'n sgrechian. Wedyn mae'r ysbryd yn gwneud iddo cael ffitnes i fod yn glyfoedio. Dydy'r ysbryd prin yn gadael llonydd iddo. Mae'n ei ddinistrio. Ro'n ni'n crefu ar dy ddisgyblion i'w fwrw allan, ond oedden nhw ddim yn gallu. Pam ydych chi mor ystyfnig ac amharod i gredu, meddai Iesu, am faint dwi'n mynd i aros gyda chi a'ch ddioddef chi. Tyd at y fab yma. Wrth i'r bachgen ddod ato, dyma'r cythrael neu fwrw ar lawr mewn ffit epileptig, ond dyma Iesu'n cereddi'r ysbryd drwg, iachau'r bachgen a'i roi yn ôl i'w dad. Roedd pawb wedi syfodanu wrth weld nerth Duw ar waith. Aeth Iesu yn ei flaen i ddweud stori arall. Roedd rhyw ddyn a 2 fab ganddo. Dyma'r mab ifancaf yn mynd at ei dad a dweud, Dad, dwi eisiau ti roi fy siaro'r ystad i mi nawr. Felly, dyma'r tad yn cytuno i rannu popeth oedd ganddo rhwng y 2 fab. Yn fuan wedyn, dyma'r mab ifancaf yn gwerthu'r cwbl lot. Gadael cartref a theithio i wlad bell. Yno gwastraffodd ei arian i gyd ar fywyd gwyllt. Ar ôl iddo golli'r gwbl, bu newyn difrifol drwy'r wlad, ac roedd yn dechrau llwgu. Llwyddodd i berswadio rhywun i roi gwaith iddo, a chafodd ei anfon allan i'r caeau i ofalu am fwch. Aeth pethau mor ddrwg nes ei fod yn cael ei demtio i fwyta peth o'r bwyd moch. Doedd neb yn rhoi dim iddo. Yna, wrth diwedd, calliodd ac meddai, Beth dwi'n ei gwneud yn y fan yma yn llwgu farwolaeth? Mae dad yn cyflogi gweithwyr ac mae ganddyn nhw ddigonedd o fwyd. Al fi at dad a dweud, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn dy erbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael dy galw'n dy fab di ddim mwy. Gad ni fod yn un o'r gweithwyr sy'n cael ei cyflogi gen ti. Felly, i ffwrdd ag yn ôl adref. Gwelodd ei dad yn dod pan oedd yn dal yn bell i ffwrdd. Roedd ei dad wedi cynhyrfu,
a rhedodd at ei fab a'i gofleidio ei gysanu. Dyma mab yn dweud wrtho. Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael dy galw dy fab di ddim mwy. Medda'r dad wrth y gweision. Bryswch, ewch i ôl mandellu iddo ei gwisgo, yr un orau. Rhowch fodrwy ar ei fus a sandalau ar ei draed. Yna, ewch i ladd y llo sydd wedi ei besgu, i ni gael parti. Oedd fy mab i wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd e ar goll, ond ni wedi ei gael yn ôl. Dewch, bendithiwch yr arglwydd gyda mi. Dewch i ni gofio am ei holl ddaioni tuag atom. Oherwydd mae'r arglwydd fel tad i'w blant, yn drigarog a charedig, yn amyneddgar ac anhygoel o hael. Mae'n maddau'n beiau a methiannau yn iachau poen calon ac enaid, a'n hamgylchynu a chariad a thosturi. Oherwydd mae'r arglwydd fel tad i'w blant, yn drigarog a charedig, yn amyneddgar ac anhygoel o hael. Mae'n rhoi mwy na digon o bethau da i ni, a'n hadnewyddu yn gorfforol. Mae bob amser yn deg, ac yn sicrhau cyfiawnder i'r rhai sy'n cael ei gorthrymu. Oherwydd mae'r arglwydd fel tad i'w blant, yn drigarog a charedig, yn amyneddgar ac anhygoel o hael. Mae'r arglwydd yn araf i ddigio, nac yn dal dig am byth. Wnaeth e erioed ein trin fel yr oeddem yn heiddi, na thalu ni i nôl am ein holl bechodau. Oherwydd mae'r arglwydd fel tad i'w blant, yn drigarog a charedig, yn amyneddgar ac anhygoel o hael. Fel y mae'r nefoedd yn uchel uwchben y ddeiar, mae ei gariad ef yn gysgo dros ei blant. Mor bell ag y mae'r dwyrain o'r gorllewin, mae wedi symud pob cosb oddi wrthym. Oherwydd mae'r arglwydd fel tad i'w blant, yn drigarog a charedig, yn amyneddgar ac anhygoel o hael. Ydy, mae'n ein hadnabod yn well na ni'n hunain, yn cofio mae llwch y llawr ydyn ni, a'n bywyd fel glaswellt y maes ar blodyn gwyllt. Ond mae cariad yr arglwydd yn para byth bythoedd, o'r naill genhedlaeth i'r llall, i'r rhai sy'n ffyddlon iddo, yn gwrando ar ei lais ac yn gwneud ei ewyllus. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, ac ar cyfan sydd ynom, a'r cyfan sydd gennym, bendithiwn ei enw sanctaidd. Fel y sonies i, mae tarddiad Sul y Tadau modern yn America, ddechrau'r ganrif ddiwetha. Ond fe synes i ddeall bod yr eglwys Goptaidd, un o'r traddodiadau Cristnogol hynna i gyd, wedi neilltuo Sul i ddathlu fatherhood, tadolaeth, ers y 5fed ganrif, a hynny ar ŵyl Sant Joseph ar orffennaf yr 20fed. Mae traddodiad yr eglwys babyddol o ddathlu tadolaeth yn cychwyn yn 1508, eto ar ŵyl Sant Joseph, ond yn yr achos yma, ar Fawrs y 15. Felly dyna fwrw goleuni newydd ar Sul y Tadau, ac efallai ni'n cymell i wneud fwy ohono fel dathliad o beth yw bod yn dad. Ond beth yw bod yn dad? Dyma chi ymateb rai o dadau y Tabernacl. Beth mae'n golygu i fod yn dad? Ychydig o flynyddoedd yn ôl, ysgrifennodd Ceri pennill yn yr ysgol. Y teitl oedd Fy Nhysor. Mae'r pennill yn dechrau, pob eiliad o modolaeth, mae e yno i'm helpu, i fy nghefnogi a chalanogi. A mae'n gorffen, fy arwr, fy ysbrydoliaeth, fy nhad. Na beth mae'n golygu i fi i fod yn dad, i dderbyn y cyfrifoldeb i cefnogi, chalanogi ac ysbrydoli. Gobeithio bod fi wedi gallu wneud hynny. Diolch. Mae dod yn dad yn agor ffenest cwbl newydd ar bob agwedd o fywyd. A pa mor golan taro'r ffenest, oes ambell waith mae'n y gysgod yn cael ei daflu. Ond pa mor lliwiau'n dawnsio, mae o'n anfarwol.
I fi, mae bod yn dad yn fraint ac yn ddyletswydd sy'n para oes, gan ofalu a charu'ch plant yn ddiamod, heb golli'ch gwallt yr un pryd. Mae bod yn tad i fi wedi bod yn pleser, yn ofid, nifer o achlysuron o balchder, ond yn benna mae wedi bod yn ffynhonnell ddiddiwedd o cariad. Teimladau o fod yn dad. Llawer un. Ddim mewn unrhyw drefn, ond sicr diolchgarwch, braint, teimlad y gyfrifoldeb, pleser mawr, ac yn sicr balchder. Ond falle y mwyaf ohonyn nhw gyd, y cyfle i roi ac i dderbyn cariad. A dyna ni. Gwych iawn. A diolch i'r 5 am lwyddo i gyflwyno mor gryno ac effeithiol. Beth yw bod yn dad? Gofal, concern, cyfrifoldeb, braint, dyletswydd, her, balchder, pryder, yn fwy na dim, cariad. A dyna sy'n hanfod ymateb Iesu i'r tad gofidus am ei fab, ac yn y darlun o'r tad trigarog, cariad ar waith, cariad diamod. A dyna welwn ni yn yr ychydig sydd gan Mathew a Luc i ddweud am Joseph. Dyn o gariad diamod tuag at Mair. Cariad sy'n gofalu nad yw i'n cael ei adnabod fel mam sengl. A chariad diamod at Iesu. Oherwydd pan ddeallodd fod bywyd y babi mewn perygl, fe gododd hi bac yn syth a ffoi raifft ei ddiogelu ef a'i fam. A phan ddaeth amser i ddychwelyd i'w famwlad, mae'r un cariad ar waith eto, oherwydd mwyn diogelwch i deulu, mewn troi gyfeiriad Galilea, ac i bentref Nazareth, lle magwyd Iesu. Cafodd y Pab Francis ei urddo i'w swydd ar ŵyl Sant Joseph, ac yn ei bregaeth, mae'n cyfeirio at Joseph mewn ffordd drawiadol iawn gyda'r term Lladin redemptoris custos, gwarchodwr y gwaredwr yn ôl Google Translate. Cwestiwn Francis yw, sut mae Joseph yn arfer ei rôl fel gwarchodwr Iesu? A'i ateb, yn synhwyrol a gostyngiedig, ond gyda'i gwmni tawel, ei bresenoldeb di-ffail a'i ffyddlondeb llwyr, hyd yn oed pan oedd yn ei chael i'n anodd deall. O adeg ei ddyweddiad i Mair, hyd nes dod o hyd i'r bachgen 12 oed yn y deml, mae yno bob amser gyda gofal cariadus. Mae yno wrth ochr Mair, ar yr adegau da a drwg, ar y daith i Fethlem ar gyfer y cyfrifiad, yn ystod oriau pryderus yr esgor a llawen y geni, yng nghyffrod drama y daith i'r Aifft, ac yn ystod y chwilio pryderus yn Jerusalem, ar yr eilwyd yn Nazareth, ac yn y gweithdy lle mi'n dysgu ei grefft i Iesu o ddydd i ddydd. Redemptoris custos, gwarchodwr y gwaredwr. Ac yna mae'r Pab Francis yn ehangu'r syniad o fod yn warchodwr. Mae Joseph, meddai, yn gallu cyflawni rôl hynny am ei fod yn ddigon sensitif ac agored i glywed llais Duw.
Mae angen yr un sensitifrwydd arno ninne, oherwydd mae Duw heddi yn ein galw ni i dasgau eang iawn i hystod. Gelwyr arnom i fod yn warchodwyr creadigaeth rhyfeddol Duw. Golyga hynny barchu'r greadigaeth gyfan, yr anifeiliaid a'r amgylchedd. Golyga warchod pobl, a dangos gofal cariadus tuag at bawb yn ddiwahân, ond yn enwedig plant, yr hen a'r anghennus. Golyga ofalu am ein gilydd, o fewn a thu allan i gylch teulu a chydnabod. Golyga adeiladu perthynas gyfeillgar, lle byddwn yn amddiffyn ein gilydd, mewn parch a daioni. Yn y pen draw, y mae popeth wedi ymddiried i'n gofal gan y creawdwr ei hun. Byddwn yn warchodwyr rhoddion Duw. Diolch am y rhai sydd yn ysgwyddo cyfrifoldebau bod yn dad. Gweddiwn am ras a nerth iddyn nhw fod yn warchodwyr teilwng o un o'r rhoddion pwysicaf Duw. Gawn ni weddio. Ein tad, diolchwn i ti am drefn, teulu, tylwyth a chymuned, ac am i ni gael byw a thyfu o fewn cwlwm cariadus aelwyd a theulu. Ar yr adeg argyfyngus yma yn hanes ein byd, cofiwn am yr rhai sy'n cario cyfrifoldeb bod yn rhieni mewn cyfnod pan fod amgylchiadau yn gwneud hynny yn cymaint anoddach. Cofiwn am dadau a mamau sy'n ceisio cadw cydbwysedd y mywyd eu plant, rhwng difyru'r amser a chael blas ar ysgoliau ar yr aelwyd. Gweddiwn am ras y cymynedd iddynt, wrth agor llygaid eu plant i neuadd fawr rhwng cyfyng ddiriau. Gweddiwn dros dadau a mamau sydd oherwydd ei swyddi allweddol a diogelwch wedi ynysu hunain lles y teulu. O gofio fod cynifer o weithwyr y gwasanaeth iechyd wedi colli eu bywydau, fe gofiwn yn dyner am y gwir a'r gwragedd a adwyd nweddw. Gweddiwn dros famau sydd bellach yn gwisgo mantell y tad, ac am dadau sy'n ysgwyddo rôl y fam. Gweddiwn dros dadau a gollodd ei swyddi. A'r rhai y mae rhagolygon eu busnesau yn dywyll iawn, ac sy'n poeni'n enbyd am ddyfodol eu teuluodd. Gweddiwn dros dadau newydd llawn cyffro a gobeith, wrth wynebu gofynion a heriau bod yn dad. Gweddiwn dros dadau a ysgwyddodd oblygiadau tadolaeth ers blynyddoedd, ac sy'n gallu ymfalchio yn hwf y datblygiad i plant. Gweddiwn dros dadau sengl, yn ei hymdrech i sicrhau aelwyd gariadus i'w plant. Gweddiwn dros dadau plant sydd â gofynion iechyd dwys, yn rhwystredigaeth eu hanallu a'i di ymadferthedd. Gweddiwn dros dadau plant sy'n dioddef oherwydd rhyfel a thrais, rhagfar na hiliaeth. Wylwn gyda'r tadau a gollodd eu plant oherwydd yr angyfiawnder a ysgorodd ar glodi a newyn. Clyw ein gweddi ar ei rhan i gyd. Oedi hanes ymateb Iesu i gri tadau anghennus i ddydd, fod yn gymorth, yn gysur a gobaith iddynt. A boedi ymateb Iesu i bob angen dynol, ein hysbrydoli a nysgogi ninne i fyw a gweithredu fel ynte, mewn cariad diamod.
Amen. Dewch i ni nawr fyfyrio ar gyfieithiad Hywel Griffiths o emyn mawr Timothy Rees. Duw sydd gariad caned deiar, Duw sydd gariad, moled nef, boed i'r holl greadigaeth eilio can o fawl yw enw ef. I ofal y Duw sy'n dad, sy'n ein cyfleidio fel plant a'n caru fel mam, y cyflwynwn yn hunain, yn tylio dda'n hanwyliad ym mhob man. A bendith Duw holl alluog, tad, mab ac ysbryd glân, fo arnom un ac oll. Amen. Wel, diolch eto am eich cwmni y bore yma. A diolch eto hefyd am gyfraniad Thomas, Rhys Gwawr ar Hodri, Ceri ac Enrys, Eirwel, Owen, Steffan, Fawn a Gwyn, Dilys, Lowri a Richard. Edrychwn mlaen at fod yng nghwmni Robin bore Sul nesa. Yn y cyfamser, bore da i chi gyd, a chadwch yn ddiogel ar hyd yr wythnos.